وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أنك فكونوا موسى يميرتا كلمة أولينا كم سهلا هجابي سعودية كولي كم مكة كوني مدينة كولي ويديو دلوك موبيلينو كرانك مكة أو مدينة موبيلين لونك بعملي كولي يا رب ليالا yalla maka kelen kuma kande ba o bien islama jamana baralu fanani kuma kande maka lon ke balu kelen kuma kande ba o bien lon ke ba barali mite maka kadi ni wul fana kuma kande aka o fokuno kaida ke islama ya mazhabu tasla be abe fanani ka foli o fola yemen awalan qawlu aimat madhhab al hanafiyya imam abu hanifa wala madhhabu wolon ke ba na nyamolo wulu ka munde fo atbawa bi hanifa mi blani imam abu hanifa ko anna mazhabu do koroma modi wole ka kora mazhabu tolbi men denola wole malikiyadi an yo menoya men denola wole safiyadi do mammo wole hanbaliyadi wulu ka munde fo koroma mo wulu ka mun fo يقولون أولياء فلا إن المرأة تقوم سوء لا يجوز لها كسب وجهها وإلى كتاب المفلة فكيف مسوء يفعل أن يلبوغرو أمام الرجال مغرتشل نيكرو لأن الكسب بأن يلبو مظنة الفتنة أي يرولي من الكسب أي سبب للفتنة ka jarabi musula ako yorole yenya dadi naka nya korola labo madama almuslimun hanafi akar ko tanki siramalu muttafiqin ay bebe nama ala man idhurihinna ko musulu kana bobon na gbero safirat aliyebeka safirata ayebeka yebero an wujuhihinna ay ayelan kana ma badi ay nyala ka nyabla gbero ko mankan hanafi akal ko ti فيما يلي حنفي أكادو يكما كان نميا قال أبو بكر جساس ليس قصاص ما سينا كان كوفو من رأيو في جيمون على حنفي ولي موري منك أحكام القرآن سبب مجرد ناني أحكام القرآن لجساس أكو المرأة الصابة muso fɛn ni muso misɛn de fɔlɔ a ma kɛ muso kɔrɔba de maamura o bɛɛ yamarina a sutura mina a jɛnɛbi mɔgɔ wɛrɛ cɛ ma ila ghayri dhalika ka se fɛn wɛrɛ ma mɛ n'o tɛ kelen ye a yi la lɔnniba wɛrɛ nani a bɛ fɔ ma ko saraks usulu fikr y'a bolo ala usulu fikr a manduma n'a nafa ka siya puisque n'a ka kaida kelen fɔ a don misaliya siyaman fɔ a bɛ fɔ ma ko usulu saraks sɛmɛ ka mun fɔ o ko muso la ɲalabɔ a darro a tɔrɔ ka bɔ le khawfil fitna se fitina ɲɛsiranya kɔsɔn mɔgɔ wɛrɛ cɛ la fa yajibu alayha fa di wajibiya muso ma an tukattiya wajhaha a ɲa datu ay la mazhabu mo bagore le ni arfo ma ko Alauddin al-Hanafi wa qala Alauddin al-Hanafi wa nakla ka kuma kanta ka bai la mazhabu mo bad doma arfo ma ko bun abidin aida أنهم قالوا كيلا لون كبار كمارا بوجوب الستر مصص ترى واجب على أيضا ذكر ذلك أيضا مفتي باكستان المعاصر مومنت باكستان إسلامية كتكو كنا أن ترمنو فرانين كوفو أو الذي توفي قريبا من ساسان يكروكروني ناسا يا من فرو اللي باكستان جمانا دينا نينيالي جيبكو بيكونا ويقال عرفو وبالجملة كما لا دني من فكره تفكت المذاهب مذهب السلاميات أسرامي بني وتفك جمهور الأمة محمد منطوع جماعة فنبال بني على أنه لا يجوز للصواب مسو دمسن صواب الشابة دمسن كل الصواب مسو دمسن أكافن كما تمسو كروري أي بنا ما كاتب يكسر الوجوه أي بنيالا بوبرو ولا أكف فاوبين أي بلوفر لابو بين ذلك الأجائز على إبراك مسكرول تما
aluka kan ka wakanya la chedo kana na brado طيب هذا كلام مفتي باكستان ما منت منني باكستان مفتي كما بن باز ترى السعوديه لا نيامكا ومفتي فنلاكم عليك لا هذا لا كرسي يقول افلني اتفقت المذاهب الفقهاء فكرتي لما مذهب تلو كو بيبرا بما وجمهور المفتين هناك أنا موافق فين جمانا وكاين نادي نيني جيبي كو بيب مكانه أنا دروغي أنت مذهبولو مالكي يكالو يمونه فلا قول المالكية مالكي يكالو ولكن لا يجوز لها تبع مسوني كسف وجهها أن يبلغ بك أمام رجال الأجانب مغرچرو نيكورو لمضنة الفتنة أكنا كسف بريكا فتنة لسيچلما لذلك وقصم فإن النساء مسولو عند المالكية مالكية يكالو يرولا يمنعنا النساء إذا مسونيون لكمانديا من الخروج على تشت اللوما دمسو بطو سه مسو دو بطو ada كمانديا مسو دا فوكاي كنا بو سافرات انا وجوههن اي باي نيادا كلون تبادي كا كنا بو ماما رجال تشلو نياكلو اني مذهب مالكية مو بادو فنا كنامه افتامه ماكو ابو بكر بن العربي الامام مالكي مالكية كلا امام بادو لي حديثي لا امام بادو لي منكا ترمذي شرحه ورو اكا قران تفسير كه آيات الاحكام الفنا نكا وبارا قران آيات فين نانا كتيدي ايغالو قران تفسير قران تفسير كما بن كثير ني فنا فما قران تفسير اي دي سكيتي ما دي دوفو mais qur'an na le kiti mi di ke wu couper la munne folaro hadisi mai le na laro donc ben kele munne maro wele fo mazhabu be ka tala dan le ibrake qur'an kiti men ko comme ni sunyali ko kiti na rasisen iri hanafi akai tala bo no men faro sunyali ayaro iri wota malikiyar ka men faro iri wota donc hanbaliyar ka men faro iri wota a foto wule ma ko ahkamul qur'an ma fen laro maintenant mujalladun nanika puisque qur'an kiti dronde hanafi akalu ka men sebe a foto le ma ko ahkamul qur'an di jassas mujalladun man kan nani newri ante men wole kan saya a fidira ka so ko kassas kasoro jassas ni bon maliki akalu ka ay beni mema qur'an kiti yorodo wulu ka men sebe muhammad ibn abubakar men ko sebe adi forma ahkamul qur'an li muhammad ibn abi bakr ibn al-arabi bon donc hanbaliya bi sa wini shafiya bi sabuni ne ko sebe komena wala tre do ni na arab tablu ta sebe no ka ko arawaiyul bayan fi tafsir ahkamul qur'an wa fanaite mujarradu brevre flalo di quoi mujarradu flalo donc ibraka qur'an kiti ko son ida la bodo mi luka mun faro nuka mun fo nuka mun fo ha ai ba to ne mande kanganga di ne ko ni kala kona kri kala mali ha nka menlo kuni kona kri kitabu ko basande kitabu di se kala ya imalo pisi ayen na la le container do kan do ka fule ira nyaayi kay yedo maktaba ko ni nyan kala ngoni kalo akoni be loro a be santa yi loro yala konakri sabate konakri Allahu a'lam طيب bon محمد بن ابي بكر وكم فو كلاهما على الافلابين ان كنت بالي فنا مالكيا كنت لي يقول افلا لا يجوز ذلك تبع مسوا نيالبو الا للضروره فني من ترودنا مسو سن انيا داندا تو دكتور بو انيا يا ديمينا نياو كريتو ونا نيوندو دكتور مسوته ميو باركلا اكاو لما ضروره ان حاجه وكذلك ابن عبد البر المالكي وفرانين كما كلين فو ولكو واجمع المسلمون كسرما ببرا بين على وجوب تقطيع وجهها مسونيا قرلا داتو كسرما ببرا بما يذكر جماع المسلمين اما ياسرما الى بما فورا على وجوب تقطيع الوجه ديابو يبرو ما كو مسونيا داتو ويرى فقهاء الشافعية فيكم ولو لنبالو فرنيا يرى أن المرأة كمسو لا يجوز لها تبع مسونيا كسف وجهها أنيا لبكا أمام الرجال الأجانب وبرتشر نيكولو
sawa khashiyatil fitna sirankera fitina nye ba mu lawo bien sema ka fitina nye atebe na anya la bo safiya kalu kandu wala dalika qawli imam al-haramain safiya lam mubarak man ka mazhabu bara asafi ko fo ay lam mubarak ko le bunu rusulan safi funan ko fo ila ghairi dalika ka bo mo gore mamino takdini aqwal mashhura li imam ahmad kuma kane memma loni imam ahmad mauta mazhabu do amra so mazhabu do mani ma amra sabafo kuma memma loni imam ahmad ma lama qala imam ahmad la ko kuma ro idha kharajat min baytiha fala tubin wala dhafrha imam ahmad ka danya kilo le fo abrabam koni muso bonda ala bonna akana rosibla bero kala sori amen fala kala sori ka kabla bero kai rosi kai wala ko fo ni yake ka imam ahmad kuma ka masro e wata ila kitabu bale kuna to ma ko furu wadhalika dhakarahu fi furu naqulu annako hunaka wahid min safiya bebe makabra fi malikiya bebe makabra fi mba waila kitabu ni tu ya furiye ye nyalam kala sutra bondala ika munufo mba modori na woronto safiya kan kirempe ono ibulugo jamabu kuma andre mesula menna kunu safiya kan kilempe ono kuma do ko arafa ko safiya kai kanti jama men no men fono te fola de jumura ibe makane do ndi do mi buru bo jamala ate do uta fola de abla ko safiya do ka ko safiya de wuri wo kitabu men kono te wo pasi men ate wo te ba hamriya o frani kan ko wo ye men kitabu men kono ta yite ate donc jama be man kan to fola de amune fola men be na de ndi kan ko ma arina fawrandu ako modo e safiya kaydo kala ko kafo bi jawaji safi ko safi kala daha kasra safi do sara maita allah urala ban sulewdi yaghfir lahu ala mala ya faroma wasara aksar min alf sanna wonno adano to ko muso nya kanabo wo saya sanwa kele ni kolini ni wal imam ahmad kadhalik ne ka imam ahmad fana saya dateta sanwa kele ni ko wuleti wa abi hanifa fana sanwa kele ni koleti maliki sa sanwa kele ni koleti kulluhum matu bayasani min akthar min alf sanna wa bayasa ka siya sanwa kele ni wala huma tibau kuna isani ka modo to miliyalu ko kayla mazhabu la batu mitra ko wuri bra kuma kam mafle muhammad ibn qasim li laysa ibn sa'd ne kawul mafle muhammad shaybani abu yusuf ne ko mafle iri wa soro wul be na ila mamino memfo matoro man nabi teleno ilmaniya telemeno woro dinan tan telemeno iri wa soro te ko olam umodo na fote wori ko kuma kan ko maliki ya kalu ka fote ko safi ya kalu ka fote طيب ولهم اتباع مولي ولكو مي بلان لكو فهموا فقههم مي كايلا كيكو فهم والفوا على اساسي ولبيك كتابو ولا لا فيلي كبايلا امامنا اساسي ما كسوبا سما من كا قاعده ملكي يتايو كتابو دو كونو كفوكا يا نيارابو افرد مبا جاتمنا با ان الذين جاتمنا مومن ألفوا في الفقه الحنفية ملكا وكتابو لدى مذهب حنفية مثلا هم 100 مؤلف أسرى كتابو لدى موكمة لك كتابو لدى أبو حنيفة الأسلا كان سي مثلا موبي كونو وبيكا فوكو مسونيا من كان كالابو كايلا إمامو لكو فو موتان يوافو كو أنيادي لابو بمولي هري برانا melokan ko salama jamana ko laikile ko pay laikile ulbarana aidina fo ko maliki akalu ko safi hanafi akalu ko ubele ko nyaka ankalabo kasro mo bikono no ko kam kan kalabo mo tanta awle talaba awle benale ni kan ko mo bikono no ni mo kono no be bra fo kay la imam le ka foti kuma kan wara soro mo kele na ko apari se la bola bi mo brana brakete mana radio la awle kuma kan kilen pe kala adate sera do ma few milu kam madani kamen jon kam madani kamen ka ko kar sa ko ni fanan ka fo kari keti kar sa fana ka fo kari keti o ta fola de ko kar sa de ka foti afole pasi brayande la afole pasi brayande la afone pasi brayande la
faya laka min kumbratin min muammarin khalal laka aljaw fabid wa isfiri wole kawa qawlu kononido wali jila yororo bebra foko konoli jila ya ni wara ko ila karnyan lai kiri konomina kawa ko maluk sefen say ka karnyan la ka ko be ke kononi mi so jila karnyan ti ka ala karnyan tala mbanne bra waso kono akodo ne aka kono ye jila akoko khalla la kal jawu fabid wa isfiri donc le sibra idea ya kononi la yo kasike den sibra idea yo la ne la karnyan brabanta la mi ya kuma kan ka fo ati so anya i bogora isi rokleum mi ko ka fo ko ni adiladu ayya da kuma lola nin kelen wule tarate ko fo ka fa folente fana dobra ke gbero donc ategalati wo mo ne dala dem se la yaro ba kran fa ay wona fulo ni na ayina anyina radio la ka kana fulo da ima alamo kala wallahi suna mo ina radio kelen ka kan asuso kana fala na fulo ti membra la na fulo kolo nya bi kabla ati adike kaira badi pisa men fola mana kam je fola ne ando a peri jebi mo le so kono mo sirama yaro kono sirama ya jamana siro kono te mo le so kono nim asrona bi ko radio kele yi ko ti gina ya ko akuma ukam kuma millamento anta mambele ya pise na fara ko abrame ane telefone a osaji bakari dobra fote adi temba laji karsa dobra fote me miri ye wa ko no wulu akuma kuntan subra se wuluma abu ay kala ay ko no filani samba kuma ko reta to ko ka fara radio la te awlu ina men fota radio la ni ko kankan lon ke ba bile bansa ko hoki bansa ne kanodi ko utesirote la wule belema aydo jambra do ka yen kana fulo dalu ma ala bula mo kana ali yo way wona fulo ni fem bra sura ayna di fulo nyina radio sotele nada nye kila la sunna de alayhi salatu wassalam ka kila ta sila de me sanan ke tan si bon dola sanan ke tan faida wala hijila ala ma sura ay kurase men ka to sungaro tele bisala a kuma ni te fola ko mo kelensi akadi bla men nan sa men do ni ngara sengoro walu sengoro wori to alu sengoro note a kuma mo kelensi te men odi men musobla to bero te fe ya osi abayo o mo yairo abebra la hidita ni bebla to le feno ayo si abayo fe ni men ade musoda ima ka ya da ima ka ni ma ni ta da ima ka ibra da ma ira ye fan fino right mbaro pesa como keme wole ka kitabu lada enda mayate tison mo bi kono non na wati aro mu'allafa minhum kitabu la fil mo bi kono non na wati aro kullu ma yaquluna bi akan kafo yajibu ala al mar'a taqtiyat wajhiha kadi wajibi ya musuma anya datu wa hada madhhabu al hanafiyya mo bi kono non ma fara foto lema ko hanafiyya kasla mo kilen bulu farate folo mate thumma yati asalamu alayhi kita wala fillam wa tayna minhu ma yaqulu afo yajuzu lil mar'a kariba musu ya taksifa wajhaha nyabla bero wa hada madhhabu hanafiyya wa banka bo bana ko hanafiyya ta asrade mo bi kono no ka men folo ana fi qalbi marad nine krawo sa ko jankaro ye ne du sukunda ne ya fe ka hijabu ko nyafo hijabu ko ro mandinye ni mo tana kali mo bi kono no tanto ko la fi ba jankaro ndu sukunda wa uridu nya fe ana tattabi'a li qawla nyembila kuma ko alladhi yuwafiqu ma uridu kuma meni ben fe man ne mena nyinya anna mendu man ne ye nye wole mo ko fala atruku haula tisin ari mo bi kono non betoyi muallafan kitabu bi kono na di betoyi wa adhabu niwa ila asrat muallafat mo tangansa niwa wulu tafo ko wule kafo wulu man to ko jumhur wa anqulu likuma kanta wa aqulu li tawfalaso hada madhhabu hanafiyya kalu kuma yere kuma kaneni ko musora anyala bo on duro maflali keba hada alimu hanafi lon ke ba dole te hanafi akalu o ka fo ko nyaari labo marki aka dole te lon ke ba do ka fo ko nyaari labo yaqulu wa fala yajuzu kasful wajhi kariba muso ya nyala bo wa hada alimu akar lon ke ba bure kuma kanname hanafi lewdi idan la taqulu kana fode hada madhabu hanafi ta buro matende ko madhabu hanafi ta forade mo kelen wo kuma te ya fo ko ole jama wole men ka men bene imam kuma kama arta sira de ko le ya fo hada madhabu fulan yina mon ko fulawri ya fo ko karsa ta sira le
كالساتا سرادني التي ينتسب إلى الحنفية ما يرلم بلا كايرك حنفية دي كوك مكانين نوتي حنفية لك مكانك نيكو كو حنفية لك مكاني بيتوني أريك مولو نينا كولو نو فوق أسلوك مكانك فلا يجوز أتبين أن ينسب كوك ما لبي إلى الحنفية كولا حنفية كالكم ما كفند لكم ليس من من تيكاسران مذهب الحنفية له آئمة مذهب فين كنتي لي الله من تري كبارا ولا سراتي فولا ولا هم متحدثون مولويا مذهبوني من يبارو لا إلى بورتو بارول لولري ولا يانيا فولا باسم المذهب مذهب طولا له من يحقون صفاتهم مولو لي مذهب حنفيا مذهب مالكيا مي من كتونا كليلا مولوين من يحقون قول جمهورهم ay famba wala kuma men kan molu ye mendo nya fola amma ni ati akul wahid mo ko lenglen be nati wa yatataba saqtat min madhabi madhabu kuma belen kana ma to mon son ka foso ko madhabu kan arom rafo man tatabba tarakhusat al ulama tazandaka madhabu ye kuma dolu fola wati goro kuma yere mata madhabu kono ko ni kibla ko kiri ka mulu hedi di bo salama yaro mazhabu dolko ko ari ben ye sarji min al-lila ko di ba ko fen senenali ko sarji ri semina al-lila kelen mazhabu doko kadi be banjimi mazhabu doko Allah kila ko alayhi salatu mo wara danka musumo be brana musula ay akofi dolko ko ri sebena ni be mazhabu kuma ka foto ko sakatati kuma mi fole na ila bele mazabu da mankan ka tafi bara ju men foka on ni le ko ke e ka banjimi ki sarji min alili asu jo le do kibra mazabu korono ya koni poson dongo ka o ke ka ba ko ta ko la mazabu ki misri do le sama do me na rita ha ka tele mabo uye sale ka fole la kude mo do fa yo misri manere la le urala nye ita yile koto feu sale ko wala bi suru billah fitri be suru nyala di ye manre fitri da sura ara fla sirari oluma ano ya da kunu mule ayi bola wole donc ara mo do kam ko nyaadi la bo ari wo fe jamano men fo mazabo ka men fo ata wala o fe feu tay wayajibaha mazabo mo me kuma farana wulo ari wo kuma wulade ويقول عرفته هذا قول جمهور العلماء لن كبا فامبالك كان بيفو لن كبا فامبالك مكان ولا أعجب من ذلك مما كوكو يرين كاتموكا أن الذي تجره يحتج بهذا يمؤمن يلا مؤمن أدلوك لمن كما سولي في كثير من الأحيان واتسيما لا يسوق أتنا كما سيدي إلا القول فكما كان الذي يوافقه الذي بين كما كان مما الذي أنت أنا لولي mais to fole mazabu do no ma bendo ma tena lo di anyo le sulla menati la ya sogo gaira tena la kuma bredi fo meni ba ale tama doka fo karanya la bo mo men ka fo do kala la do ato fola wal masalatu thaniya problem frana meni wa hiya muhimma aidan qawlu ba'd an-nas modor kuma kan annahu la yufti bi wujubi taqtiyat al-wajhi mukomo sita molu jebila ka fo ko nyala donye wajibiri illa ulama una fakati ko saudi alo ne gaba wono karanta la ko le ke ya ko la fola amma ulama wa ghayrina lan jaba bara min saudiyan tekilini fa innahu yuftuna ko le nyin nyali jebila bi kasbil wajhi ko muso anyala bo kama turidul mar'a kabra muso bi anyanga ka keti kasro bulu fana kuma kante o ko so sa so kullaka hakikata huna ninna gbengbeni kinye kana lon ke ba siamon kuma kandi sano te naira kila hakika buluma kitabu do iroja yusro kitabu jumail kitabu kanyi ko sabe li Sheikh Sulaiman al-Kharras jama fihi aqwal al-ulama aka lon ke ba kuma kana de akono alladina qalu lon ke ba fen kuma de bi wujubi taqdiyatil wajhi min ghayr saudiyin lon ka ba mi ay tabola saudiya la few dole misra dole yamani dole sami dole maroko dole algérie wo lon ka ba be kuma kana deni abolo min ghayri ahli hada al balad lon ka ba fen na tabola saudiya la na ko muso nya da tun wajibidi
جماعهما كو بيك مكان ندى وذكر قرابة 67 عالما لم تبا مو بي وروني مو ورنفلا أكمل مكان سرو سلام جمانا كونو ملي بيكو كو نياك مكان كلابو بيرو جا كتابو ميوري كتابو سرو بلاكو تو سرانتو يافون إسارينا فوكو كتابو كاي لور فو كراندي الميلي كرانا يفو لي فونغا بان كامل نيني دالا سيمول موكو إبراكا تو سرانتو إرافو أقوال العلماء الذين قالوا بوجود تغطية الوجه من غير السعودية إذا سبب أقرنتم لشيخ سليمان الخراس مفهوم وتوصل نادي طيب وكذلك الكلام كما من الكلام بروسين قبل قليل سندوني نكا وكا كتابو دو فنا كتابو كاني وهو موجود كما نبري في كتاب للشيخ أحمد حمدان رئيس مركز الدعوة مركز دعوة كنت في جدة باكتا مسلم يقولوا تبرا سيما فنجا سيما مول مركز لا جدة يعني إلى سبنا كا مركز دعوة وقت دو مركز دعوة في الجاليات إلى سبنا كا تو مسلم فامبانا لا أبي بولا يرولا دونغو إبراس إدين لا بوس نميرو يا كا إدي تلفون يا كا إدي فين ما إلى ما تو يلتري سبب يلا سبب تو يا أبلا لا بوس لا كوا وبنيكا إلى فاكسي يا كا يا سبب أبلا كلاوا نلا سونا إذا لا نيما markazi au directeur ono men se bala wole donni bon donc wala kitabu mawri kitabu tori wala hu kitabu jamil ismuhu al adillatul mutma'inna ala wujubi taqtiyati wajhi al mar'ati al muslima kitabu badiu kitabu makaba ko yani ba matbu abra tapi fana ko bisa bedi do soraro atapeni bi tabati fakra asbani sebel mena ma wasoni papier kanyi sebeli fana nin kanyi ويبافر لفنا بسر الخير في سبيل الله بري أيافر لا في سبيل الله بري لا اليوم كلا ينكتبوا كان كسان درام السجين دارو درام وارو سراقوا في المهم درام فلافلا إيري وري نبوا مأمانسيا باي براوري بافا أتيني كيرو الفتوى ما بسر الخير أتفر لا بري لا دي أين جمع فيه الأدلة وفنا كان لا كبرك دلول لا كفالا كتابون كنو على وجوب تغطية الوجه كايدا كمسونيا داتون ديابو يالي نيرنني واستفدت منه كثيرا نكا كتابو سكران كفايدا سمانسرو أيضا فيما قرأت قبل قليل نو فين سبا كتابو دوني ساندوني نكاو بي فايدا كاتشمنا كتابو كنو